Saib na, tam sim no tab tom yuav nyom na. Los puas yog? Los lub, sab txhawj, sab txhawj. Los na, sab na. Cas mas koj puas tuaj mas tab txiv. Lub pob zeb sab dhau. Tsis pob zeb sab li. Muab nyom rau qhov tiag kawg xwb ho. Peb nyom sawv tuam xwb poob kawg. Koj muab khawb ib pliag koj nyom tsis ntau tod ne. Khawb tsis nyom tau ho, hu rov lug sab no xwb ho, ua lub no poob xwb. Nyob nws ko xwb kaw xwb. Tab txhua tog ntsa tiv nyag kaw tsis tau hab. Tog ntsa muaj pob zeb xyoob a. Tag hauv. Yog peb hais koj peb nyom tog ntawd tawm. Peb muab tog tso poob los peb tog nyom tid ho. Tau mus lais rau peb. Tau, tau. Yog kib tais ua sab tod tso pob zeb tas. Lub xob phav lub pob zeb no na. Nyob li ntawd, ntau dlev poob nkag qhov zeb muab tsis tau lug li. Ub, yuav tag yom. Tub tod. Noj tag kag. Noj dlaim txag tim koj kag. Noj ntoo. Peb koj tiv, lub koj tiv noj sab tod tsis hnyav. Koj tuaj ntawm Vaj Tuam yog? Nyiaj. Yog muab tus yog nyom hab. Tab sis mus nyom ne, tuaj muaj ib lub ntawm tid yog qab. Muaj ib lub tid ntawd na. Ob tug, kuv tus yuav tau. Los peb los tso twg. No tuaj xwb mas, tau lawv tsis tshwv. Cuaj ntxa los koj tseem mas ces. Tso dlig kag li na. Ua ib tug, cuab ib tug xwb. Txhob tso, txhob tso, txhob tso. Tus zoo tag kawg. Tab tom tsis siab leej muaj zug li. Tus haib vaj. Tus qaij nag, tus qaij los lawm. Ib qaij ntawd nag tsis tiv. Cuab peb tug. Cuab tau los mas. Cuab tim tus nab nplas nab qho. Nplas lawm. Los koj tus, meb tus tsuas ntsag tau. Vaj no mas. Diam tid xwb. Txog peb mam ntxeev. Muab kuv lawm. Ui, yuav loj tau. Ui, yuav loj tau. Npaub tag mas kawg. Ok. Tau lawm, tus no kwv do dig no peb nyiam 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 nyiam. Npaub kiag tso. Ib pluag qaug yuav los txog ces peb tsoo peg nplais xwb mas. Ib tiv me, ib tiv me me, tau, tau los mas, hu tau no mas yog. Xwb lab dua. Koj ob tug. Los xwb. Los xwb. Npaub tau hais ntxeev tsis tau xwb.